Nyob zoo, muaj ib txhia mej kuj hais tias thov kuv qhia txiav lub tswg no na, ces kuv los qhia lawm os. Thaum xub xub thawj ces koj yuav tsum ntsuag koj tus tib neeg lub duav thiab qhov kws ntev na. Ces thaum peb ntsuag tau lawm peb muab daim ntaub tais li no, ces koj kuj ntsuag qhov ntev, lub tswg yog 34 tab sis kuv txiav yog 33 xwb os. Huas qhov dlav no los ces lub duav loj loj ces kuv yuav txiav yog 20, ib sab 20 niv ces ob sab ces nws yog 40 lawm na hos. Ces yog li ntawd thiaj li tsis laib txuas lub taus tswg loj loj na, na hos peb ib txhia peb tsis paub ces peb thiaj li txav tsis tau hum peb tus tib neeg xwb. Ces ntawm no kuv xaws cov tswg peb pluaj ces kuv thiaj li muab phua tshe li no, qhov no ces nws yuav tau kiag ob sab cig tswg lawm os. Ces thaum koj txiav li no tag ces koj yuav los txiav lub taus tswg ces koj yuav tsum los ntsuag seb koj yuav xaws ntsam koj tus taw tswg ntawd mus seb koj yuav xaws npaum li cas no hos. Ces ntawm no kuv kuj ntsuag li no mus ces nws yog 33 thiab xwb na hos, yuav ntsuag dhau plaws lub cig tswg ib qho li no na. Ces ok, thaum peb ntsuag tau lawm peb kuj los tais daim ntaub li no thiab na. Ces koj muab ntsuag kiag hais tias 33 nyob qhov twg ces koj kuj txiav qhov dlav qhov ntev los ib yam nkaus li lawm na na. Ces koj muab txiav tsuag tsuag li no tag nrho ces tau kiag lub taus tswg lawm xwb os. Yooj yooj yim xwb tab sis yog peb tsis paub txiav xwb na na. Ces txiav tau lawm ces peb kuj mus txiav lub duav tswg thiab, lub duav tswg ces peb kuj yuav txiav ntaub lawv li kws lub ntug ntaub na na hos. Ces ntawm no ces kuv txiav yog dlav yog 4 niv khwj xwb vim yog tias kuv xaws cov yas ywj kws nws tsis loj na hos. Ces qhov ntev ces koj yuav tsum txiav ntev tshaj koj lub duav, koj khw lub duav yog 37 ces kuv yuav txiav plas mas 40 thiaj li xaws tau os. Ok, ces tau kiag lawm os.